Mo be pu te. Tai mo be. So pa nai ni lam ho phan hin na. Ti masang ti chang phan ta. Ni ho ni lo ni chu phan tang. Ati ko ai ka ho ti ta. Ti ta mo ni chu. Boi hi avangphai, avangphai kati hi jam ta. Pi le pu vang damna lai, nu le pa le damna lai na, ma nu le pa damna lai le. Insung avang bai ta wa hi su ko na, kidam chih pa chu Pathen phattheiboh channa khat jong ahi na. Ama jong Pathen in dam hin tin tin. Anu jonna tu tange, anu jonna Pathen phattheiboh hin chan lang. Tuhin, nu ho pa, nu ho pa, bing te. Kan hoi neo hin chai hen lang. Boi ama jong Pathen phattheiboh in tin, ei neitu athei athang ho le, insung mi, achate, apo aveng a dingin, Pathen manchah tah, mi nupa tah hung hi dingin, Pakai Jesu Christa minin alulam jousen phatthei kaboh uve. Kan vel hi dan hi. Tam. Chini ho pu to. Sa hun la hin iti la kon the sa na ba. Aku ti lo le. Mo la kon the. Ta le. Lim la kon the sa. Nu lam jouse phakhel a. Ta. Sum jong um nalai chu o. Achi chia kan peo he. Lam hom sa khat hi lang ba. Abol kit hi le chu tamtah kikhom ding hi a. Chi chia chi chu ana mo. Ka kipah uve, ka kipah. Amen. Ka hon tin tin chu ama dinga ni a ta ni. Kan pen le ti dinga kan ni kit ta na. Bang kan na ta khat ne. A sot ko na ing kan ko na la ti na. Chi lai tai Pathen phattheiboh ahi chun, ahi le la kan sei doh in tin. Tuhin, Kimboi, tun sunga da vang thumpi le, in ko ta na kiti na. Ko tuin, an man le phang tu ko ma tu chai na ni le na. Tin ma Pathen phattheiboh chang ko na phang tu kan ko ta ne. Masan, Pathen jal a, tabang phat te ho, hun te ho, eipeh uva, i Pau Pathen chu, loupina le thangvahna, pe in man lang. Chule, eiho, ahung kon ho tan lang, ina um ho jong le, adam sela, program ho man thei uvin, masan, Pathen minin, ka kipana kan phongdoh ahi. Chule, tuni, tuni hi, i bol, he jing uvin. Ka pachat lheh jingin. Hithei hen lang, dan in jini na lai seh le chu sanga thupi jo di dan. Tua hi, tuni hi, hatan kipat si jong le, nangho, insunga phat sot mi mu te ngai ta jeh chu. Agilou a phat jouse abonchan ihet diu ahitai. Dan a chongmo a kilha ding lou vang chu, abol thei chan chan. Ahina chan chan a chu seiphatna kahin pe ding dan ahi. Tuni hin, ka seiphatna lang hile, kholanga ani kilou khat tale. Apo kiti. Ahi ti jong lama hi, ahung khangdong a kipan in Pathen vahchoi la sa a, hung kimang khat chu ahin. Houbung sunga jong, Pathen vahchoina la sahna lama hin, pan ahin la hin. Hiti chun anoiya ho, Pu Hoilen le pangin, le, houbung sunga jong khanglai, pangin, ahinla, kinchat phat lou tah in, ama hi dan louvin hung kinei nei le, houbung pumpi chu kamo lunghan tauvin. Hijeh chun ama chunga toh thei bol thei ding aumpon, dan lou a kinei jeh chun, notsuh bou chu kabol thei uve ta. Hijeh hin, hijongle, Pathen jal in, tuni hin, ateng neina te ho, jong, damsel cha a nangho, insunga mo hung hina kut hin, Tinkim ni jong, hilai dinga mi u nu khat ahin, langa chu, mi u ham, mi nao ham vang kahe poi. Ipi jongle akeng neina hin, ama beh ponte ti jong katahsan thim in. Hijeh chun tuni hin, amin put jing jong hi, nu jong hi, tahsa damlou a sot tah a um ahi. Hia hi, ama kilhahna nikho a jong hi, pang thei lou ding ham, ti chan geiya jong hi ana kigel a, alim le mel jong mu thei a um talou ding ham, tia ana kigel ahin, hijongle Pathen in damna le hiselna apeh in, atunu lhahdohna chan geiya Pathen in hoi in, masan Pathen min in kipa thu isei u ahi. Chule, tuni hin, Tinkim ni hi, hiche insunga kona, lhahdohna kin neina, chatha pehna te ho hi, adeh deh in apa le anu jong hi, insunga hin vangsetna hi, athum athum in, ana kitol in, anu hi, phat masa chun, nasatah in adammo in, thi ding hitam tia hi, mipi jong hin, lunggel kinei ahin. Christmas lai vang le chun, Christmas jong hin chohboi khat tadam, tia hi Dengkhop kah jongle kaga vet jiu ahi. Ipi jongle Pathen in, ama chunga Pathen in ma ahin pui in panpi in, a insung uva sum le pai te ho Pathen phattheibohna chang uvin, u le nao panpina ho jong hung chang in. Hijeh chun ahung kijanna kon in Pathen jal in ahung damdoh thei in. Ahung damdoh thei jou phat chomkhat jou hin, hitabang lunggel ngaitona ho nei dinga tohgon anei jing lai u hin, apa ahung kisukha kit tan ahile, apa jong sot tah khat pi kivenna in, kijanna in ana mang kit tan ahile, hitabang kah lah a chakhat na hin, chanu satha peh ding jong hi, ahin boldoh thei jong hi kapahcha mama jing in, tuni in i custom dungjui uva, Pathen in damna hiselna eipeh uva, chanu satha peh thei a i um hi Pathen kathangvah ahi. Ahile Tinkim ni jong, nanu napa te insung lam mi ho hin, thil themcha cha jong nana gonpi ho hi, nalunglhai ding in tin, ajeh chu insung lhasam le, ahilou le, nei le ngah, neilou te hi chule, dammo veisetna jong nasatah a hinkho naman jeh hin, nadei nagot bang hi, na demand ahile, nanga dinga jong vangsetna khat hi, ahi, hijongle, tuni hin, hiche Pathen in damna hiselna eipeuvin, tuni phat te ho mang thei dinga ahi, Pathen kathangvah kit in ahi. Hijeh chun Bible chang mun ni tobang hi kasimdoh nom in, eiho hi Israel te chonna toh hin kibah nau tah khat aumin. Hichu themcha hin sim katin, chuteng le bana cha lem phante. Keima chunga ijat mong mong numei man ding le lutom laisui dinga nangeh ding u ham? Nanghon kahenga nangeh dungjui uvin pe jeng kate. Nangho jong nungah nu chu kaji ding uvin neipeuvin, Pathen in Athutheng simdoh chu phatthei boh piu hen lang. Hichea isimnau chun, Sempetbu bung 34, chang 12 na chun, Hamor chapa Shechem kiti hin Jacob chanu Dinah hi agam pemnauva kona ana luppi kha tah jeh a chu, amaho le amaho kikah lah a hi kiboina ana um tah jeh a chu, aman hin, nachanu manla ho hi itobang ijat nasah mong mong am, lutum laisui hijongle, peiyin kati tia agalupna chu ahin. Eiho jong hi Pathen in damna le selna eipeuvin, i custom dungjuiyin, numei hi akeng nei ahile, adeh deh in kiphonna ho le ginlupna te ho inei uvin, lutum laisui ho hi ipu masapen jeh uvin. Hiti chun aban bancha in um jeh in, hia hin itui nehna ti ho hi ibol uvin. Hilai jong hi Pathen jal a, chol jouse chu ichai diu tahsan um tan. Hiti chun i custom dungjui uva hi Israel ten jong custom ana nei uva, hiti ho hi manla mol te ho hi ana pe jiu ahi, ti pa hi tunin Bible simnauva konin ihedoh thei uvin ahi. Hijeh chun tuni hin chanu lhahdohna, nu lamchapna kiti hi i custom uva um kit in, hiche hi mi tampi in bolnom hijongle aboldoh jou poi. Pathen in boldoh thei dinga insung mi ho eikoi uva, u te ho jong Pathen jal a hung kalson thei a imu hi Pathen in phatthei eiboh nau ahi, ti pa chu igeldoh sah kit uvin. Hiche chun tuni hin Pathen in damna hiselna apeh a, inkin nei hi, tahsa damna le hiselna te ho Pathen phattheibohna achan a, Pathen umpina achan jeh in, Pathen in hitobanga ji nei thei ding le keng nei thei dinga ahin vena, ahin chep tah jeh in, Pathen min jal in, Pathen koma kipa thu isei u ahi. Tuhin Vangboh taopina lang jong ana che kit tau hitin. Tuhin akeng neina te ho jong Pathen in damna hiselna ana peuvin, tuni chan geiya inchen thei le, tunia hilai a pute koma kisatha dinga kalson thei a nahung hi Pathen in damna hiselna ana penau le napanpi nau ahi toh kilhonin, bol ding toh ding bol jouse jan lha chun ana bol tauvin. Hijeh chun insung lang mi ho jong lunglhai intin kipah inte ti jong katahsan in ahi. Hijeh a hi tuni hin chongmo a kipu hile vang chun, ama hi lhahdohna um intin chuteng le vang thumpi nom ding ahin, hijou tale chun nahon nakipui ding bep u ahin. Ahile tuni hin hichu hitalouvin hijongle tunia insunga dinga chanu lhahdohna ahi, hitah jeh a chu vang thumpi ding le phattheiboh channa dinga hi program igon u ahin, keima Pakai lhasapa Pa Jamlun jong hiche kin thenga dinga insung mite hon iman thei jeh in, masan insung mite ho chunga kipa thu kasei in, Pathen in nidang banga kathumna le kataona te ho Pathen in jong eisanpeh intin phattheiboh dingin jong Pathen koma kahung kingam ahi. Hijeh chun tuni hin tinkim nei ahin, letpho ahin, Pathen in phatthei naboh lhonin, cha le naote ho jong Pathen phattheibohna nana chang lhon tan. Hitoh kilhon chun tuni hin Pathen phattheibohna le mabana damna le inchen louchen sentupna ding ahin, Pathen henga vangthumpina iman diu ahin. Hia chun Genesis bung 24 chang 60 na hi hin sim kate. Chujongle amahon Rebecca chu phatthei aboh un ajah uva, kanaonu hi mihem asang 10 hingnun pang hen lang, nachilhah ten jong amelmateu Kelkot bulpi in tophau hen. Pathen in Bible theng sim u chu phattheibohpi kit u hen lang. Hichea hin, Bethuel kiti chanu hi Rebecca ahin. Rebecca hi Abraham chapa Isaac ji dinga hi asohpa hi agaholsah ahi. Tuikul a hi aman anga a tui ahin pe a, ahin donsah a, kasakolte ho jong ahin pe masa penpen chu Isaac ji dinga hi kapuipi ding ahi ti hi kitepna khat ana nei ahin. Hitoh kilhon chun, Abraham sohpa jong hin abol in ahile Rebecca hi ahungin, hiche tuikul a chun tui ahung khai in ahile, hijeh chun natui chu neidonsah in atin ahile, aman jong adonsah in, asangongsaote ho jong chu tui ape tan ahile, hijeh chun Pathen a kakitepna ahin, hijeh chun Abraham chapa Isaac ji dinga kahung hol nahi atin. Hitichun ajan geh in ajing chun ama hi ahin kipui ding phat nung chun, apate, aute ho, ainsung mite ho loi chun Rebecca hi Pathen min phatthei aboh uvin, hijeh chun Abraham sohpa le anungjui ho toh akilhonsah uvin ahi. Hichu, Israel chate ho lah a kona phattheibohna hung kidoh khat chu ahin, hijeh chun tunin jong Tinkinnei hi hiche insunga kona akalson dohna hi Pathen in phatthei aboh a, cha le nao jong adeikhop chan gei anei a, sum le pai jong a inneipu toh lungkhat tah le thahat tah a Pathen phattheiboh achan thei ngeina ding le, chule damtheina lama Pathen in damna hiselna apeh a, Pathen phattheibohna chen hon a, inchen louchen asem hon a, chule u le nao lungtoh a hinkho aman thei ngeina dingin tuni hin keima Pakai le Chapa Pa Jamlun in, hijeh chun amani chunga hi Pathen phattheibohna taopina kanei ding ahin, hijeh chun Rebecca phattheibohna hi tuni in, Tinkinnei jong Pathen phattheiboh chang hen lang. Hijeh chun Pathen henga keiman hiche maicham a kon hin taona hin mang katin, hichu ikinchai diu jong kahi na. An kong taona jong Pathen henga taona hin mang kate. Pakai Pathen, achung na dim, hepina dim. Nangman pentil, EC a kijilna a konin, hiche Tinkinnei hi, nangman phattheina boh in, nu le pa, houpana a konin, heilen, banlen nangman, na insuh in. Jineina ding chan gei, lungngaina ahin nei tah jeh in, aneipu, adei tah mei ahin pua dinga, akidei lhan vet ho toh. Nangma, dan theng tah gei hijongle, kichenna te ho ahin nei hon a. Nangma min jal a kikhopsuina te ho ahin nei hon tah jeh in. Hallelujah, Pakai Pathen, na min loupi kathangvah e. Tunin, Tinkinnei a dinga, pute hung chong ho jouse in, pute koma, kisathana te ho a kal hung son uvin, pute hon jong Pakai Pathen, kadan dungjui uvin, sathapina te ho kamang thei jeh uvin. Hallelujah, Pakai Pathen, na min loupi kahin thangvah e. Kan ding dol jouse, bol ding dol jouse jong, ama chunga toh ding ho jouse jong, gontup le semtup mai tah jeh in jong, inneite ho nangman, hitobanga chanu, thil kanpeh ding ho boldoh thei dinga nangman nakoi jeh in. Hallelujah, Pakai Pathen, na min loupi kahin thangvah e. Pakai Pathen, tuhin na lhachapa hatlou tah, lunglam tah, hijongleng, Tinkinnei chunga kakhut kangap nahi, nangma khut hung hi jo dingin jong nahenga katao e. Pakai Pathen, akeng neina a, aneipu toh lungkhat tah le thahat tah a, hinkho ahin mankhom thei ngeina dingin, Pakai Pathen nangman, kilungtona, kilungsetna, kingailutna, khao a nangma hin kan jing ding nahenga katao ahi. Pakai Pathen, inneipu jadan le inneipu phatthei bol dan jong kitup tah a nahet thei ngeina dingin, Tinkinnei jong Pakai Pathen, alunggel ngaitona ho, Pakai nangman namanchah pi ding jong nahenga katao ahi. U le naote ho jong adei bang tah a khankho dungjuiya avop uva, hia chun aminsah thei ding dol aminsah a, atoh thei ding dol atoh thei ngeina dingin jong, tinkim nei hi Pakai Pathen, nangman naphattheibohna umpi ding jong nahenga katao ahi. Pakai Pathen, an neipu toh Pakai Pathen nangma phattheibohna achanna hon a, cha le naote ho jong adei kho chan gei nangman phatthei boh ding jong, nasopa hatlou tah lunglam tah jongle, amani dinga kataopi nahi Pakai Pathen, lungset tah in nangman neisanpeh a, phatthei neibohpeh ding jong nahenga katao ahi. Chule Pakai Pathen, damna le hisena te ho jong, ama le achate ho dinga jong, nangman phatthei neibohpeh ding jong nahenga katao ahi. An neipu toh lungkhat tah a, inchen louchen ahin sem hon a, sum le pai ahin holna hon a Pakai Pathen, nangman phatthei naboh a, a inchen alouchen hung kikeh dingin jong, nangman navankot nahon a, navankot a kona naphattheibohna nahin sunghahpeh dingin nahenga katao ahi. Pakai Pathen, hatchung lungsetna din, tunia chanu lhadoh theina, kengneina aneina chunga kon hin Pakai Pathen, nangman ama jong insung lama mopohna ho le kalsonna te ho, Pakai Pathen, tu masang sanga phajo le hoijo a, mabana pan alah thei ngeina dingin jong, Pakai Pathen, tinkim nei dinga kataona le kathumna te ho Pakai Pathen nangman neisanpeh ding jong nahenga katao ahi. Pakai Pathen, Abraham maicham nangman nasan a, Jacob maicham nasan a, chule Noah maicham nalunglhaipi ma bangin, tuni in maicham hung kisem hi Pakai Pathen, nanga dingin gimnamtui hihen lang, Pakai Pathen, tinkim nei le khankho a dingin inchen phatna le, ahiloule damtheina le, ahiloule ga phatna, insem phatna asodoh thei ngeina dingin, hiche namaicham a kon hin Pakai Pathen, nangman phatthei hin boh in tin, nakhut thenga kahin landoh ahi. Pakai Pathen, hatchung lungsetna din, insung mite hon satha nakinna in neinauva, neh le don te ho kahin got diu ahin, kaneh kadonna diuva jong, tahsa damtheina ding le haltheina ding le, nangma phattheiboh kachan thei ngeina diuvin, nangman ana ding jouse, Pakai Pathen, nangman phatthei neiboh diu jong nahenga katao ahi. Pakai Pathen, hatchung lungsetna din, hichun kin jousen chai le in lama hung kile kit ding ahiuvin, in lama kile nauva jong Pakai Pathen, nangman damna le hiselna napeh a, lamkah tuikah lang boina hahsatna umlou hela, in lum alhun kahseuvin nangman lhagao a na umpi a napanpi ding jong nahenga katao ahi. Ka program te ho jouse Pakai Pathen, nangma phattheibohna jal a, kinte ho neichaisah thei tah jeh uvin, Hallelujah, Pakai Pathen, namin loupi kathangvah ahi. Tunin Pakai Pathen, chanu tinkim nei lhadohna kin a Pakai Pathen, keima nasoh hatlou tah lunglam tah jongle, ama chunga kavangthopina, kakhut ngapna hi nangma khut ngapna hung hihen lang, nangman, nangma mina kaminpha ho jouse hi nangman, ama le aji le insung mite dingin phatthei hin boh tan tin Nazareth Jesu minin katao ahi. Amen. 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 panaginip song. 네가 내게 말을 걸 때마다 내 기분은 higher. Girl, what's your desire? 네 심장은 paradise. You're beautiful, girl, can't you see? 다들 너를 질투해. 걱정 마, girl, can't you see? 내 눈엔 늘 완벽해. Won't you call me when you get this? Yeah. 못나도 내겐 이뻐. Yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐. Yeah. I want more money, more money, more money, yeah. I want more money, more money, more money. 못나도 내겐 이뻐, yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐, yeah. I want more money, more money, more money, yeah. I want more money, more money, more money. Yo. 네가 한숨을 쉬고 있는 모습 보면 절대 걱정하지 않아, 너의 건강. 이건 사랑 같은 시시한 게 아니야. 우리 생긴다면 같이 하자, 다이아. 나의 주변이 내게 넌 항상 I don't give a, I don't give a. 너의 주변이 내게 난 항상 I don't give a, I don't give a. 너가 어떤 표정에도 절대 평가하지 않아. 거울 안에 너보다 거울 밖의 사람. 내가 어때 같은 그런 질문하면 난 항상 너에게 I don't give a, I don't give a, I don't give a. Won't you call me when you get this? Yeah. 못나도 내겐 이뻐. Yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐. Yeah. Tuni Miss Kimboi, Mistress Kimboi sakithana video ni kamu chu hichan chu ahitai. Nabonchauvin damsel sel tauvin.